Khrih ah ku ka nau vialte hna, nihin ni caan ah hin kaa hmun tein Norway ram a ummi ka si i nihin ni caan hin Khrih a ka u ka nau vialte hna nan kut kan tlaih hna. Nihin ni caan ah hi zawtnak Coronavirus Bawipa nih a thlah tikah hin nan sinah hin hite hi chim lo in ka um khawh lo caah ka u ka nau vialte hna a simi sinah chim ding hin tu caan te hi chim lo in ka um kho ti lo i ka chungah hin a zelh in aa zel. Cucaah cun ka chung hin a khat cang i a zeiti ti awk ṭha ti lo. Cucaah cun Nihin ni caan ah hin nan sin te hin van chim ṭhan ding hin Bawipa nih ka chungah a khahter caah cute cu hi ka rak chim ṭhan lai i hi virus kong hi a si caah hin hi virus hi Bawipa nih a tluntermi si caah hin nihin ni caan te hin hihi van chim ṭhan ding ka duhmi si. Cun tuan deuh ah pakhat ka chuah ṭhan i ka celh ti lo i cucu ka chungah a lin tuk i Cucaah cun ka celh lo, ka celh lo i cute cu ka thlah cang pakhat. Ka thlah cang i cu i cu hnuah Bawipa nih a van ka chawnh ṭhanmi um caah cute cu van chim lo in ka um kho ṭhan lo i cute cu atu ah hin ka van chim ṭhan lai. Cucaah nihin ni caan ah kan Chin miphun vialte hna, nihin ni ah kan ṭhut kan dirnak hmun cio ah ram kip ah Bawipa nih a kan thlahmi si hna seh, ramchung ramleng ummi si hna seh, Norway ram seh, vawleicung ram kip ah Bawipa nih a kan thlahnak hmun i a ummi vialte hna, Khrih ah ka u ka nau vialte hna, nan sin hin tuni caan ah Bawipa nih a ka chawnhmi te van chim ṭhan nak caan ṭha zong Bawipa nih hin a ka onhpiak caah hin kaa lawm tuk i nan zapi te zong nan kut zong kan tlaih hna. Atu ah Bawipa nih nizan tihni ah thla ni 15 March thla ni 15 khan Bawipa nih van ka chawnh ṭhanmi cu zeidah ka chawnh ṭhan ti si ahcun Bawipa nih kum 2000 le kum 15 in kum 16, kum 17, kum 18, kum 19, kum 20 tiang hi Khrihfabu chungah Bawipa nih a ka thlah. Bawipa nih a ka thlah tikah cun cucu a ka chimter lengmang. A ka chimter lengmang tikah cun hi lambar pakhatnak ah lambar one ah a ka chimter cu a kan hruaitu hna, Khrihfabu chung zohkhenhtu hna le cawnpiaktu hna ti bak hi Bawipa nih hihi a ka chimtermi ka si. Cucaah cun hi a kan zohkhenhtu hna, Khrihfabu chung i hruaitu vialte hna a kan zohkhenhtu hna le evangelist cawnpiaktu hna le kan mifim thiam hna hi lambar one ah Bawipa nih a ka thlah ti hin Bawipa nih cucu hi hna sin he a ka thlahmi a si. Cu a pahnihnak cu mipi kan si. Cute cu 2015 in a ka chimter i 2020 a chuah tiang hi a ka chimter. Cuticun a ka kalter tikah a dang cu tampi kan rak chim cang i asinain ka chim thlu lo te na zan ah Bawipa nih a ka thlah a ka chawnh ṭhanmi tete kha a van i tel caah cute cu ka van chim chih hna lai i. Cucaah cun thla ni 15, March thla ni 15 khan Bawipa nih a van ka chawnhmi cu kha 15, 16, 17, 18, 19 chung i ka chimmi vialte cu kan lung kan ṭhumh lo si ahcun hi Khrihfabu i hiti i rian nan ṭuan peng ko. Bawipa mithmai kawl duh si loin, Bawipa aw ngaih duh si loin, Bawipa nawl ngaih duhnak si ti loin kanmah duhning khua kan khanmi, lai kan relmi, Pathian rian kan ṭuanmi vialte le kanmah duh in miphun thleidannak a khahnak vialte hi Khrihfabu chungah thleidannak nan khahmi vialte, kan khahmi vialte kanmah duhning in Bawipa rianṭuan ding zeidang cu van chim rih loin hi Bawipa rianṭuantu ding hmanh ah miphun thleidannak kan khah zia le minung kan i thleidannak le Bawipa caah a timi rumro hmanh i kanmah duhning khua le peng le tlang in kan dir i rian kan ṭuanmi hi Bawipa nih a duhmi si lo tiah Bawipa nih a ka chimter. Hihi kan Chin miphun vialte caah Bawipa nih a ka chimtermi si. Cucaah cun cucu ka chim tikah hin hi kan Chin miphun pi nih hin an thei kho ti lo. Cucu zei ruang dah si ti si ahcun kan ralpa Satan nih a kan onh lo. A kan onh lo caah a ka dirternak Bawipa nih a ka dirternak hmun lawng hin hihi an theih, a theih i an theih. Asinain hihi an chuahter lo. Kan ralpa nih a thoh hna i a thoh hna kan ti la cu a onh hna lo. An lungthin a tlaih dih hna. A tlaih dih hna tikah hin hi vawlei cungpi a cul kho lo. Cucaah cun kan ralpa nih a hruai hna i hi Khrihfabu vialte hi kan ralpa Satan nih a tactic si ee tiah ka ti hna an duh lo hruaitu pawl nih. Cucaah cun hihi Pathian bia hi hitihin rianṭuan u, Bawipa nih a kan cahtakmi si, hitihin tihin siseh tiah nan timi vialte hi Bawipa nih a duhmi si lo ee, Bawipa lawmhmi si lo, kan ralpa nih aa timhmi si ee, kan ralpa nih aa timh zungzalmi si tiah cucu Bawipa nih a ka chimter. A ka chimter i an ngai duh lo hruaitu hna nih. Hruaitu hna kan mifim thiam hna nih an lung an ṭhum kho lo. Bawipa lungthin an pe kho lo. Cucaah cun hi vialte hi kaltak cang u law keimah lungthin ka pe u. Hi miphun thleidannak nan khahnak hi hi dinlonak Khrihfabu chung i dinlonak a khatmi vialte hna hi kaltak cang u. Kaltak cang law keimah lungthin ka pe u tiah chim hna law a ti. A ka chimter lengmang tikah cucu an ngai duh bak lo. I nikhat chuak an Bawipa caah an ti i an i thawh ṭhan i kum thum dan in hruaitu an i thim hoi i cucu khua le peng le tlang bak in an thim zungzal ko. Cucu kan i thim lo, minung hmang ah kan thim an ti nain kan ralpa Satan rianṭuanmi kha an hngalh lo caah cucu anmah duhning bak an i thim zungzal. Cuticun an kal i an duh bak lo. An duh lo tikah kan ralpa Satan nih a hruai hna. Cucu a ka chimter. Nan lungṭhum ko hi vialte hi kaltak cang law nan tuah tawn ning tuah ti hlah law kal ti hlah law hi vialte hi hlaw dih hna law Bawipa nih kan chuah hna la hi ram kip ah kan thlahnak hna hmun ah hin na ka tette nan si khawh lonak vialte hi hi vialte hi pumpak in nan si khawh lonak vialte hi hi Khrihfabu chungah hruaitu hna nih nan lungṭhum law hi vialte hi din lonak vialte kaltak law Thiangthlau nih rian ka ṭuan lai i Cuticun pakhat hnu pakhat in luatnak an pek hna lai ee tiah a kan ti ee tiah chim hna law ka ti. Ka chimh hna, an duh lo. An duh lo i hitin Khrihfabu vialte zong kan i ṭhen dih hna. Hihi Bawipa nih a kan zoh i a ngaihchia tuk cang. A lung a fak tuk cang i kan ralpa lung an lawmhter tuk tikah hin hihi a ka chimter. A ka chimter hnu zongah an i ṭhen thluahmah, bu in a ṭhen thluahmah. Cuticun Chin miphunpi hi ramkip ah Bawipa nih a kan ṭheknak hmun ah hin cuticun kan um caah kanmah duhning in rian kan ṭuan caah kanmah duhning in Pathian bia hi Satan pa nih a hman i rian a kan ṭuanter. Cu tikah Bawipa a lawm ti lo. Ruahnak Bawipa an hal ti lo. Bawipa an thei ti lo. Cuticun kan hruaitu hna nih pakhat le pakhat mifim mithiam kha ruahnak an i hal cang. Bawipa sinah Bawipa aw theih duh ah Bawipa sinah an kal ti lo i Bawipa ruahnak hal duh ti lo kan mifim kan mithiam hna pakhat le pakhat ruahnak an hal, an i cheu, ruahnak an cheu. A fawinak cun zeitindah kan chim lai ti si ahcun thi an i tlawng. Thi an tlawng kan ti la cu. Cu bantuk cu an kal tik hin nihin ni caan hin kan ralpa aa lawm tuk i a hlawh an ai hlok. Makhan thei lo. Kan ralpa nih lah a chimh. Cu tikah cu a hlawh an ai hlok i hihi lungfak lengmang Khrihfabu vialte hin a ka chimter tawn. Cucu Norway rampi hin Bawipa nih cucu a ka thlah i cuticun kan chim. Asinain vawlei cungpi a phan kho lo. A ruang cu kan ralpa Satan nih a onh hna lo. Hi vialte hi awnh hna lo. Vawlei cungpi nih an theih dingmi hi a duh lo. A duh lo. Kan ralpa Satan nih a duh lo caah nihin ni caan ah cu bia vialte hna cu vawlei cungpi ah an thei kho lo. Asinain Bawipa nih a caan za ti si ahcun hihi vawlei cungpi Chin miphunpi hi Bawipa nih a kan dawt taktak si ahcun nikhat khat cu a tak in a kan thlah te lai. Cucaah nihin ni caan cucu a ka chimter lengmang. Nan lung nan ṭhumh lo si ahcun harnak phunphun kan tong lai tiah a ka chimter. Nan lung nan ṭhumh lo si ahcun tiah Bawipa nih a ka chimter lengmang. An ṭhum kho bak lo. An ṭhum kho bak lo. An ṭhum kho bak lo. An ṭhum duh bak lo. Harnak zong tampi an ton sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan chimh hrin an ti kho bak lo. An ti kho bak lo. Cuticun kan kal lengmang i Bawipa nih a ka chimter ṭhan cu Zeidah ka chimter? A phunphun a ka chimter. Ṭihnak phunphun zong nan ton lai i tiah a ka chimter. Asinain an ngai hlei lo. Asinain a ka chimter ṭhan cu nan ṭihmi thengtheng te Bawipa nih a tlunter lai ee tiah a ka chimter. Cu a ka chimter, a ka chimter i a rau bak lo, a rau bak lo. A rau lo i thla ni 15 khan hi virus, coronavirus Bawipa nih a tluntermi hi thla ni 15, March thla ni 15 khan Bawipa nih a ka chawnh ṭhan cu. A ka chawnh i hlan i kan chimtermi kha ka tlinter ee a ka ti cu. Kha. Cucaah hlan i an lung an ṭhumh dih duh ti lo caah Hi kan Chin miphun hna nih ramkip ah kan thlahmi hna nih anmah duhning an rian ṭuan, anmah duhning khua an sak caah ka sunparnak langhter si loin hi a tlau cuahmahmi hna hi ka zultu ah center si loin keimah sunparnak langhter si loin anmah bantuk an tlau, anmah nak an reng lo, an tlau ning hi anmah bantuk in anmah nak hmanh reng lo i an tlau. Cucaah cun na chimh hna an ngai duh lo. Cucaah cun an ton, na chimmi an ton, an ton cuahmah bu zongah an ngaih lo caah cucu an ṭihmi thengte ka tlunter lai tiah kan chimtermi kha atu hi ka tlinter e tiah a ka ti caah thla ni 15, March thla ni 15 kum 2020 hi hin ni ah hin Bawipa nih a rak ka chawnh ṭhan. A rak ka chawnh ṭhan caah kanmah duhning Chin miphunpi a fawinak cun hi vawlei cungpi a rawk cuahmahmi kan rawk cuahmah cang a sualnak a karh tuk caah cucucu Bawipa nih Bawipa Jesuh nih a kan cah tami te kha a si ko. Asinain Chin miphun hna nih Bawipa sunparnak langhter kan duh ti lo caah hi virus hi nan ṭihmi thengte hi ka tlunter a ti. Cucaah cun a ka hmuhtermi cu zeidah ka hmuhter ṭhan ti si ahcun kan ṭih bakmi si hi virus hi kan ṭih tuk. Kanmah le kanmah hmanh kan i ṭih. Catluk cun kan i ṭih cang. Ṭih a nung tuk, ṭih a nung tuk. Bawipa bia hi a bia hi a let lo cu. Kan lung kan ṭhumh duh lo. Kanmah duhning kan kal peng ahcun a tlinter bak, a tlinter bak. Cucaah cun kha nan lung nan ṭhumh duh lo caah ka nawl nan ngaih duh lo caah ka sunparnak langhter ṭhalo in kha miphun hna zoh awk tlak lo tiang khua nan sak caah nan ṭihmi thengte virus ka tlunter e tiah Bawipa nih a ti. Cucaah nihin ni caan ah Khrih ka u ka nau vialte hna Chin miphunpi nan sinah hin cah kan duhmi hna cu Bawipa bia hi theihter kan duhmi hna cu hi si ko. Hi kan kal tawn ning hi Bawipa aa lawm ti lo. Bawipa aa lawm ti lo. Nanmah ruahnak in na kan hruai. Nihin ni caan ah vairat a tlun te hna nan thei tla ka van chim ta la hmasa in. Bawipa nih a chim chom kan chim lai. Nihin ni caan ah Khrihfabu chungin na kan hruaimi theitlai le evangelist nan theitlai le cawnpiaktu hna nan theitlai hi van zoh hmanh u. Nan turun tete Khrihfabu chungah nan luhnak hmun tete nan turun nan turun hna nan theitlai van zoh ta u ti kha cah ta kan duh hna. Nan theitlai zoh law nihin ni caan ah Bawipa nih nan ṭihmi thengte ka tlunter la ti. Cucaah cun zohhmanh u, vairat bak a tlunter i kan ṭih dih. Kan ṭih dih. Kanmah le kanmah kan i ṭih. Cucaah nihin ni caan ah zumhnak an nei ti lo. Nihin ni caan ah Bawipa he umṭi kalṭi duh loin phung le lam bantuk in nihin ni caan ah rian na kan ṭuanpi. Bawipa rian na kan ṭuanpi caah na turun tete kha van zoh hna hmanh ka hmuh hna cu ka ngaihchia cu kan thi dih cang lai an ti cu kan thi dih cang lai an ti cu zeitluk in dah ngaihchia si kan theitlai hi kan thi dih cang lai ti si cu kan theitlai hi kan thi dih cang lai ti si cu Kan theitlai hi Bawipa sunparnak langh kan langhter lai. Cuka ah cun Bawipa nih a ka thlah timi hi kan theitlai si ding si cu. Bawipa Jesuh nih zeidah kan cah ta ti si ahcun hi vawlei cungpi hin keimah rat lai nak ahcun a nai cang ti nan hngalh duh si ahcun thil phunphun a tlung ko la ti asinain a mi a fa hna a kan cah ta mi cu ta. A kan cahtami cu zeidah a si? Cu bantuk thil cu tlung hmanh hna selaw, hi bantuk caan ṭha nan neihmi hi ka thawngṭha chimnak caan ṭha a si ee ti cu kha zum lotu hna si hna seh, zumtu aa ti i kha Bawipa bochannak a nei kho lomi vialte hna kha Bawipa bochan khawhnak dingin a chimtu a tette si dingah Bawipa nih a kan cahtami kan si kha Jesuh Khrih nih. Cucaah cun nihin ni caan ah kha vairat pi a tlung. Bawipa nawl kan ngeih lo ruangah vairat a tlung. Cucaah cun Bawipa bochannak ding in le kha hi a tlau cuahmah mi hna a kan thlahnak hmun ah khoi Thawngṭha chimnak caan ṭha nan ngeihmi si a ti nain nihin ni caan ah kan Chin miphun nih thawngṭha chimnak caan ṭha an nei ti lo. Anmah reng lo ah kan chuak. Anmah bantuk in thil kan i cawk dih. Kan ṭih tuk. Thih kan i tim. Kha. Cucaah cun Bawipa nih a ka timi cu kha Chin miphunpi ramkip ah kan thlah hna nain ti kha thawngṭha chimnak caan ṭha nan neihmi a si na hmanh in chim ding nan nei ti lo. Cucaah cun nanmah kan thlahmi hna sin tu ah hin chim a hau cang ee a ti caah nihin ni caan ka chimmi hi atu kan Chin miphunpi ramkip i a ummi vialte hna sinah hin hihi na chim la timi si. Bawipa nih ziah Norway siangpahrang hna sinah kan thlah la a ka ti i ziah atu lio te a thlah hnga lo ka ti. Asinain hi a tlau cuahmah mi van chim lo i a kan thlahmi minung hna a tette kan si kho ti lo. Thawngṭha chimnak caan ṭha zong kan nei ti lo. Mah duhning khua kan sa. Kanmah duhning lawng tein rian kan ṭuan. Cucaah cun hi mi hna sin hin chim law a ti caah nihin ni caan ah ka um kho ti lo i ka chung ah hin a khah caah ka chung ah hin a linh in a linh caah hin cucu kan Chin miphun dihlak caah nihin ni caan hin video kai chuahnak zong si. Cucaah cun nihin ni caan cu bantuk dirhmun in kan dir. Asinain chimh kan duhmi hna um. Chin miphunpi hna theihter kan duhmi hna um. Cucaah hi Norway ram i Norway ram lawng si lo vawleicung rampi i a ummi hna rian kan ṭuannak vialte hi kan kaltak hau. Hi rian kan ṭuannak vialte hna hi kanmah duhning kan ṭuan lo hau. Kan kaltak hau. Bawipa mithmai kan kawl hau. Bawipa sunparnak a langhtertu kan si a hau. Hi bantuk thil hi a tlung zungzal la timi kan hngalh hau. Cucaah Bawipa nih ramkip ah kan thlahnak, cucu miphun vialte hna sinah, cucu Bawipa sunparnak langhternak ding caah a kan thlahmi kan si. Cu tikah, cu kan si tikah a sunparnak kan langhter kho ti lo. Kanmah hmanh zoh awk tlak lo in kan um cu. Kanmah le kanmah kan i do. Kanmah le kanmah kan i seh. Kha. Kan i seh. Nang maw kei maw kan i ti. Thleidannak kan khat. Cu tikah cu bantuk in Khrihfabu ah kan khat ko buin aa daw bantuk in kan i umter. Kan chunglei in kan i tu dih. Cu tikah Bawipa nih a hngal. Kan i ṭhen thluahmah. Hitihin khua kan sa. Bawipa rian kan ṭuan lengmang. Cuticun khua kan sa. Cun Bawipa nih a ka ti ṭhanmi cu zeidah ka chimh ṭhan ti si a ka chawnh ṭhanmi cu zeidah si ti si ahcun hi bantuk in nan ka thangṭhatnak hi a ka nor tuk cang ti. Ka rian nan ṭuannak hi a ka nor tuk cang ee ti. A ka nor tuk cang. A fih in ka fih cang ee ti. Cucaah cun voikhat cu Amos bia a tlinnak ding ah Amos chung a tlinnak ding caah khan thil a tuah cu Bawipa nih a mak tuk ning cu ka khuaruahhar i sinain Bawipa nih a ka chawnh colh. A ka chawnh colh. Cucu kan i pum kho ti lo. Ruah lo pi kan i pum kho ti lo. A kan phih bak ko. A kan phih bak i cucu ka khuaruahhar ko. Ka khuaruahhar i Bawipa nih a ka chawnh colh. Motor chungah ka chawnh colhmi cu kha Amos nih a chimmi a tlinnak ding caah ti. Cu zeidah si? Nihin ni caan hin Bawipa nih a ka thlah lengmang. Ka chim lengmang, ka chim lengmang le an ngai duh ti lo. Nan rianṭuan ning hin Bawipa a lawm lo cu. Bawipa duh ning si lo cu. Bawipa mithmai kawl duh loin, Bawipa aw ngaih duh loin, Bawipa nawl ngaihnak si loin, amah hmuh duh, hngalh duh si loin, kan luat khawhnak ding, a sunparnak langhternak ding ca si loin, kan ralpa nih an hruaimi hna nan si ee tiah ka chimh lengmang hna. Mah kha an duh lo. An duh lo i minung hmang in Bawipa nih a chim i asinain an ngai duh lo i nanmah thangṭhat hi a ka nor cang ti. Ka rianṭuan ning nan ka nor cang ti i cu ni cu a kan phih bak. A ka chawnh i kha ka tlinter. Nan aw theih zong ka duh ti lo ti. Cucu a tlinter. Nikhat bak tlinter. A tlinter i nihin ni caan ah kha Bawipa nih a ka chimter lengmang, a ka chimter lengmang i kan Chin miphunpi kan rianṭuan ning a hmaan lo ee. Hihi mifim mithiam hna nih nanmah duh in na kan hruaimi si ee. Nanmah le nan fimthiamnak cio na kan hruaimi si. Dinnak um lo. Thleidannak an khat. Kha hmanh kha nan hngal kho lo. Kan mifim thiam hna nih Khrihfabu chung hin van cuan hmanh. Dinnak um lo cu. Nan nu te Bawipa ṭha ṭha nan ti. Asinain dinnak um lo cu. Hi Khrihfabu an dinnak a kan hruai lo cu. Thleidannak an khat. Miphun thleidannak an khat. Peng le tlang thleidannak an khat. Ha, cu lawng si rih lo. Bawipa rian ṭuantu ding hmanh a dawk aw minung le peng le tlang kan i thim rih cu. Cucu hngalhter nan duh maw? Ha. Hngalhter na duh si ahcun thla cam u law an ti hna cu. Thla cam u law an ti hna i Bawipa nih a ṭha bik a kan hmuhsak nakhnga an ti. Thla an camter riangmang hna i anmah le an peng le tlang an i thim ko cu. Cucu dinnak si ti lo cu. Zeitik hmanh ah Thiang Thlarau nih rian ṭuan ti lo. Cucaah hna na neih cun thei tuah. Dinnak, dinlonak a khahnak hmun ah, miphun thleidannak a khahnak hmun ah zeitik hmanh ah Thiang Thlarau nih a lam hruai hna lo. Cu lam a hruaitu hna cu Bawipa nih a kan hruai ti nain an pa khuachia nih a hruai hna cu. An pa khuachia lam an zul cu. An pa nih aa tinh zungzalmi an zulh bia si cu. Cucaah cun thla na cam seh i zuding sa ei ti hna an thim ko hna cu. Zuding sa ei lo tampi lakah zuding sa ei ti hna, kuak khai na hmawm ti hna an thimmi hna cu. Cucu kan fiah hna nan thei tlai. Evangelist theitlai le pastor theitlai, hruaitu vialte theitlai hna. Cu bantuk cu zeitik hmanh ah Bawipa nih a kan bawm kho lai lo. Bawipa nih a kan bawm kho lo. Zumhnak zong kan nei kho la lo. Bawipa nih vawleicung harsatnak thil a tuah tikah hin Bawipa bochannak um ti la lo. Atu bantuk virus a tlunter bantuk hin thih kan i tim ko la. Mah kha si ko. Kha caah evangelist cawnpiaktu hna, Khrihfabu zohkhenhtu hruaitu vialte hna, nihin ni caan ah cucu na theih cang cu. Hi kong hi kan chimmi ah kan thlah cangmi ah aa tel nain nolh lo awk ṭha lo. A hrampi si kan Chin miphun kan rawhnak hi Khrihfabu chung le kan mifim thiam hna ruang a si cu. Kan mifim thiam hna ruang ah si. Keimah keimah nan ti caah si cu. Nihin ni caan ah kan mifim thiam hna keimah keimah nan ti caah nihin ni caan kan rawk thluahmah ko cu. Vairat a tlunnak ruang hi Chin miphun ruangah a kan hruaitu hna kan mifim thiam hna ruangah si ko cu. Cucaah zia Jesuh na pei cuticun si loin ka rat lai ahcun thil phunphun a tlung la ti ko kha cu harnak cu si ko la cu teh a si. Asinain Bawipa nih a nawl kan ngeih lo caah hi vairat chung hin Bawipa sunparnak a langhtertu dingah Bawipa nih a kan thlahmi kan si. Cucaah cucu Bawipa nih a ra lai a timi harnak pawl hi a si na ti si ahcun leh colh kan duh. A si ah thawngṭha chimnak caan ṭha cun na neihmi cu um maw? Khuazei ah dah na chim? Anmah reng lo ah kan tla. Thawngṭha chimnak caan ṭha si loin zia zeitindah kan i ven lai? Bawipa nih kan huppheng hram ko seh kan ti. Zeitindah kan i ven lai tiah vawlei lei sining kanmah le kan fimthiamnak in kan chim kan rel. Zeihmanh kan kal ning kan hngal ti lo. Cucaah kanmah duhning kan kal caah nihin ni caan ah rampi a rawk. Vairappi a tlun zong ah hin cucu a thawngṭha, a tette ṭha kan si kho ti lo. Tuurun hna caah tukhal ṭha kan si kho ti lo. Bawipa ai bochan kho lomi hna caah bochan hnangamnak tukhal ṭha kan si kho ti hna lo. Evangelist cawnpiaktu ṭha kan si kho ti hna lo. Hruaitu kan si kho ti hna lo. A kan hruaitu hmanh pei nan thinphang cang hi. Nan thir dih cang hi. Cucaah cun ṭih a nung tukmi dirhmun ah kan dir. Cucaah kan theih dingmi cu hi kan kal tawnmi evangelist hruaitu vialte hna ahodah nan pet lai? Khrihfabu vialte hna na kan hruainak vialte, rian nan ṭuannak vialte Satan pa nih aa timh zungzalmi a si timi nan theih cang. Cucaah Bawipa a lawm ti lo caah nihin ni zan zong ah hin a pumh hmanh nan pum kho ti lo. A rianṭuan kha Bawipa nih an chimh hna nain nan thei kho ti lo, nan hngal kho ti lo i a rianṭuan hmanh kha a kan stop bak cu. Kan mifim thiam hna, kanmah duhning in na kan hruai caah, nanmah le nan fimthiam cio ning na kan hruai caah, Bawipa mithmai nan kawl duh ti lo, Bawipa ruahnak nan kawl nan hal duh ti lo. Cucaah cun nanmah le nan fimthiamnak in na kan hruai caah cucu kan ralpa Satan nih thluachuahnak pe i Baibal ca khan zohter hna le Baibal ca kha hman i cucu an ṭuanter hna. Bawipa duhnak nan hngal ti lo. Nan hngalh ti lonak kan chim cang Khrihfabu chungah nan rianṭuan ning vialte dinlonak i a khahnak zeitik hmanh ah Bawipa nih lam a kan hruai lo. Nan kaa nih Bawipa nih a kan hruai. Bawipa ṭha tuk nan timi kha nan pa khuachia nih an chimtermi hna tu si. Cucaah hi vialte hi kan thlen hau. Hi virus a tlun tikah hin theihter kan duh hna cu cu vialte cu aw kan palh ti i sual ngaihchih in Bawipa sinah kan kir hau timi hi theihter kan duhmi hna si. Kan sual cang cu ta, nan kal cang cu ta, nanmah duh paoh cun pei na kan hruai cang fam cu. Virus pi zong cu a tlung cang cu ta. Cucaah cun Bawipa kan sual kan ngaithiam. Kan sual kan ngaithiam. Hi Khrihfabu dinlonak vialte a khatmi hi maw kan rak hngalh lo. Bawipa atu cu kan hngalh cang. Hi vialte hi kan kaltak cang lai. Nangmah lungthin kan i pek cang lai. Na rian ṭuan te hna hi kan rak i cuh cu. Kan rak i cuh. Kan rak i cuh i me te hna kan rak i ha chat te me kan thlak. Ha Nan ngan zi te hna kan leih a ze kan rak sual tuk ee tiin hruaitu hna nih kan lung kan ṭhumh hmasa hau. Hruaitu hna nih kan lung kan ṭhumh mipi kan lung kan ṭhumh si ahcun hi virus hi Bawipa nih a kan luatter ko lai. Bawipa nih hi chung hin a kan luatter. A kan khamh hrimhrim lai. Cucaah cun kan herhmi cu Bawipa, hi bantuk kan nun hi kan kaltak cang lai i nangmah sunparnak langhternak ding caah hin na rianṭuantu ding hmanh hin nangmah nih na kan thimmi si cang selaw ti lungput in kan kal hau. Cucaah cun Baibal ca bak nan ti hoi. Hruaitu hna zong nih mipi zong nih Baibal ca bak nan ti nain dinnak nan tuah duh lo cu. Dinnak zeitluk in dah aa dawhmi hi Pathian hmai a tangdor nun a um komi zong kha nan la duh lo cu. Nanmah le nan duh ning cio in nan lak cu. Cucaah na kan hruai caah vairat a tlung ti cu Bawipa nih Cu a ka chimter lengmang kan ti cang kan nolh rih ko lai. Nolh lo awk hi ṭha lo cu. A hrampi Chin miphunpi a rawknak si hi philh hlah u, philh hlah u. Rampi a a rawknak si hi philh hlah u, philh hlah u. Khrihfabu chungah dinlonak na khat zungzal. Cucaah cun dinnak tuah zong kha an hngal ti lo ee ti. Bawipa bia cu a tlin caah a si. Asinain Chin miphun hna kan theih lo caah theihter kan duhmi hna cu hi dinlonak nan khahtermi vialte hi nan theitlai. Nan theitlai an si caah cucu zeitik hmanh ah Bawipa nih a kan bawm kho lai lo. Zei bantuk harnak zong a tlun zongah Bawipa nih a kan bawm kho lo cu. A kan bawm kho lo. A ruang, a ruang. Hi dinlonak hi a khat tuk cang. Hi caan kan ṭih thengmi te ka tlunter timi kha Bawipa nih a ka chawnhnak si. Cucaah cun Bawipa nih a ka chawnhmi te kha kan chimh hna tikah hin nihin ni caan theihter ṭhan kan duh vemi hna cu hi Bawipa nih kan ṭih thengmi te a tlunter cang caah hin kan ṭih tukmi si, vawlei cungpi ṭih tukmi si. Cucaah cun a kan hruaitu vialte hna zong nan thir dih cang. Cucaah cun hi vialte chung hin kan kal tawn ning kan kal ti lai lo ee Bawipa kan ngaithiam ko timi te hi nan chim lo si ahcun a fawi la lo, fawi la lo. Kan lung kan ṭhumh cang ko lai ee tiin lungput nei in a kan hruaitu Khrihfabu chung vialte le evangelist cawnpiaktu vialte hna, a kan hruaitu vialte kan mifim mithiam hna nih lungthin nan ṭhumh lo si ahcun a fawi la lo, fawi la lo. A fawi la lo timi te hi cah kan duh hna, ralrinnak zong pek kan duh hna. Cucu Bawipa, Bawipa nih a ka chimtermi si. Cucu na zumh lo a si cun Bawipa nih virus a kan lakpiak lai. A rauh hlan ah virus a kan lakpiak lai. Cucu hihi na theih tikah hin na lungthin na ṭhumh lo cun a fiang tuk. Bawipa bia cu a tuah ko lai, el khawh si lo. Tu zong an ṭihmi te ka tlunter lai ti le kha ka tlunter cang hi a ka ti cu. Cucaah ṭih a nung tuk dakaw. Kan Pathian hi a ṭha tuk cu. Dawtnak Pathian si cu. Nifatin in vairat kong hi chim rih hlah. Nifatin seh kan in Bawipa nih a kan khamh zungzal cu. Kan rak hngal lo cu. Hngal lo si lo hi virus te hna cu a kan khamh la timi kha kan hngalh hnga i kan lungthin zong a dai hnga cu. Atu cu a kan cawnpiaktu pawl thih nan i tim cang cu. Cucaah cun nifatin i a kan khamh timi kan hngalh khawhnak ding ahcun Bawipa sinah pei kan lung kan ṭhumh i Bawipa hi pei hmuh hauh cu. Bawipa nih pei zeidang vialte nak in Pathian pennak dinnak kawl ko, ka sinah rau law ka aw kha nan theih lai i a ti cu. Cucu pei Jesuh nih pakhatnak a kan cahmi kan si cu. Cucaah cun nihin ni ah evangelist tampi hna zong cah kan duhmi hna cu kanmah in pei evangelist kan i canter dih hna cu. Siang kan kai, Bible siang kan kai, kan chuak pei evangelist kan i can dih cu. A kemkip ah kan kal dih cu te. A si lo cu ta. Bawipa Jesuh bia si lo. Bawipa Jesuh bia cu kan chim hna la mu. A pakhatnak te evangelist cawnpiaktu hna le a vak a vaimi vialte hna le mipi hngalhter kan duhmi hna cu philh hlah u. Hi te hi Bawipa nih ka sinah ra u, keimah mithmai kawl nan ka hmuh lai, ka sinah rami cu ka aw an theih ti, an ka zulh sia ti a mak tuk la ti kha. Cucaah cun Bawipa Jesuh nih dinnak le Pathian pennak dinnak kawl u a kan ti tikah amah bak kan kawl hau. Amah kan hmuh tikah Pathian pennak le dinnak kawl u timi hi Bawipa aw theih khawhnak tiang si cu. Bawipa nih cawnpiak, cawnpiak khawh ding, Pathian pennak chung kan luh khawhnak ding hin daw. Bawipa sin ah zaangfah bawmh, amah bak fuh, hmuh duh, a aw theih duh bak. Cuti i nan kal si ka sin in nan rat si ahcun ti kha. Thiang Thlarau hal tu kan pek hna lai ti. Thiang Thlarau nih an theihter hna, an pehter hna lai ti cu. An hngalhter hna lai, an cawnpiak hna, an hruai hna lai ti cu. Kha. Cucaah cun Jesuh cu panh tuah hna usih law evangelist cawnpiaktu vialte hna le mipi evangelist a kal dingmi vialte hna kha Bawipa rian a ṭuan lai dingmi vialte hna hngalhter kan duhmi hna cu Bawipa kan fuh tikah kannih cu Khrihfabu chung te hna pastor kan i cuh cu, hruaitu kan i cuh cu, mi tam deuh te hna in kan i cuh cu, Pahnih um khawhnak zongah nang maw kei maw kan i ti peng le tlang a thli te kan lungthin peng le tlang kan i cuh cu. Cu bantuk ah zeitindah Bawipa sunparnak kan langhter khawh lai? Bawipa ca dinlonak kan khat cang cu. Cucaah cun cu vialte pastor, evangelist i cuhnak khan Bawipa Jesuh te kha kan ṭhut kan dir kan lamhnak hmun ah Bawipa te kha hmuh duh usih law Bawipa Jesuh bia ti cu ngai usih law Pathian pennak le dinnak cu kawl tuah usih law Pathian pennak le dinnak cu nan hmuh hrimhrim la ti caah cu Pathian pennak le dinnak kan hmuh Pathian pennak chung i kan luh a si si ahcun ee kanmah nih kan i thim la lo cu. Kan i thim la lo cu. Paul i a chimmi kha tling la cu ka dawtmi ka u le nau vialte hna Chin miphun hna. Paul nih chimmi kha laksawng a petu hi Khrih a si. An i tlak ning cio in a pek hna i a ti. A cheu profet ah cawnpiaktu kha pastor a ti kha. Kha bantuk kha kan pek la cu. Atu ah Hoi, kanmah in kan i tim thluahmah cu. Ramkip ah rian kan ṭuan cu, mission kan i thlah cu. Bawipa hmuh kan duh ti lo. Bawipa ton kan duh ti lo tikah kanmah duhning in thil kan tuahmi vialte, kanmah le kan fimthiamnak ning vialte in kan tuahmi ruangah si cu. Bawipa cu van hmu si law, Pathian pennak chungah van lut si law, Kawlram ah hodah ka thlah la timi Bawipa nih hngalh cu. Kannih tham cu Bawipa nih thlahnak an daw minung nih thlah kan duh deuh cu. Bawipa nih thimnak an daw minung nih thim kan duh deuh cu. Bawipa nih thimnak an daw miphun thleidannak in thim kan duh deuh cu. Zeitindah Bawipa sunparnak kan langhter khawh lai? Bawipa lung kan lawmhter lai. Minung sin pei thangṭhatnak nan kawl cu. Zeitindah zumhnak zong nan neih khawh lai? A kan hruaitu vialte hna le mipi hna. Kanmah duhning khua kan sak cu zeitindah zumhnak zong kan neih lai? Bawipa sin mithmai ṭha hmuh kan duh ti lo. Bawipa sin i zumhnak hmuh ding zong kan duh ti lo. Bawipa fuhpanh ti loin kan ralpa nih a kan hlen tuk cang. Kan ralpa Satan tactic hi Bawipa a min in Bawipa rian a min i putter Pathian bia ti riangmang i Bible ca tlaihter i mah duhning in rianṭuan kha a kan thim a kan tactic kan ralpa Satan tactic cu khakha cu a kan timhmi cu mah kha cu. Cucu a tling tuk cu. A tlinter ca Bawipa aa lawm ti lo cu. Nan ṭuan kho ti lo hi kan mifim thiam hna. Hihi a van dih lai kan ṭuan ṭhan lai nan ti men lai. Hihi nan ṭuan dih ahcun hmailei nan kal kho lai lo. Hmailei nan kal kho lai lo. Cu nakin nan kal khawhnak dingah Bawipa lung nan lawmhternak dingah cun A ra lai dingmi vialte hna i evangelist cawnpiaktu, pastor rianṭuantu ding hna, a kan hruaitu ding vialte hna, mipi chung i a chuak lai ding vialte hna zong hngalhter kan duhmi hna cu Bawipa te kha Bawipa mithmai te kawl hna usih law Bawipa nih cucu a kan thim lai i cucu a herh ahcun Kawlram ah hodah ka thlah lai, Mirang ram ah hodah ka thlah lai, ahodah misual ram ah ka thlah lai, cuka cuka khua ka thlah lai timi kha Bawipa nih a kan chimh lai. Cucu Bawipa sunparnak ding caah a si. Asinain nihin ni caan ah Bawipa fuhpanh duh riangmang loin, Jesuh hmuh duh loin, Jesuh tong duh loin rian kan ṭuanmi cu keimah lo in cun zeihmanh nan tuah kho lo ti kha ta. Cucaah cun pei nihin ni ah Bawipa Pathian kan a lung kan fahter tuknak cu. Cucaah nihin ni caan ah hin theihter kan duhmi, cah ṭhan te kan duhmi hna cu Bawipa Izipt ram i a chuahpimi a mi hna kha lungkhong a tim pawl kha makha ka rel le daw Bawipa nih a ka chawnh colh cu. A ka chawnhmi cu zeidah a si ti cun hi mi hna hi aw an lung a va khong e ka ti le daw Bawipa nih a ka chawnhmi hi mi hna hi hmuh na duh maw ka ti le kha ka duh ka ti tikah cun kha zoh hmanh u kan Chin miphunpi a ka hmuhter ko cu. Hi mi hna hi si ko ee a ti cu kha kan Chin phun hruaitu pawl kan si la cu mah duhning khuasan pawl hi kan si la cu kha a ka hmuhter cu a ce ka ti cu tette zong ka khan i annih hna chuak la cu kei cu Egypt ram i Bawipa doh hmang pawl kha kha minung hna kha nan hmu hna maw ka ti hna i hmu hlah an ti cu mu kei cu ka hmuh hna ka ti cu kha zeitin na hmuh khawh ka ti hi hi hna hin si ko ka ti ka chimh hna cu cucaah cun Bawipa mithmai kawl tuah hna usih. Bawipa mithmai kan kawl si cun Bawipa nih a herhmi vialte a khaan cang lai. Cucaah kanmah in kan ṭang tuk cu ta. Bawipa panh duh lo pei kan um cu. Cucaah hi virus pi zong hi Bawipa nih a kan lakpiak lai. Kan sual kan ngaihchih lai tin ta Bawipa sinah sual ngaihchih kan kir. Kan tuah tawnmi kan tuah ti la lo. Evangelist cawnpiaktu hna, a kan hruaitu Khrihfabu vialte hna zong dinnak in kan kal cang lai. Bawipa lungthin kan pek cang lai ti lungput te kan nei. Cu lungthin cu nei ding ah Bawipa nih atu hi a ka chimtermi cu Bawipa ngaih kan chiatter tuk ruangah kan lung a khon tuk caah kan ṭihmi thengte ka tlunter la timi ka tlunter ti caah nihin ni caan ah zeidah na tuah lai timi te kha hngalhter kan duhmi hna si. Kan Chin miphunpi. Cucaah hi Norway ram ca ka halmi cu Bawipa ka nawlmi kan chim hna la mu. Bawipa ka pa na tuahmi ka hmuh ee. Hi virus pi na tluntermi ka hmuh ee. Hi na fale hi ram na dawt tukmi thluachuahnak na pekmi ram nih hin an i kaltak cuahmah tikah hin hi kan hruaitu president na khonge hna nih hin anmah duhning khua an sa cang i hi anmah siangpahrang hna chungin Satan rianṭuannak a chuak cang ee ti a ka hmuhter. Satan rianṭuannak chuak cang cu siangpahrang hna sinin. Cu tikah cun Bawipa hi mi vialte hna nih atu i na tluntermi virus hi an hmuh khawh nakhnga kan zaangfah law hihi na sinah sual ngaihchih an kir nakhnga sunparnak an pek ṭhan nakhnga kan fim kan thiam an tinak vialte bawmh kan hau lo kan tuah khawh kan ti khawh an tinak vialte hi an lung a dong dih ko cang ee atu ah hin. Kan bawi vialte hna an lung a dong cuahmah ko cang. Hi ca hin Bawipa nangmah an hmu ko hna cu law cuticun an hmuh i Bawipa hi virus chung zong in na kan luatter i khuaruahhar Bawipa nangmah sunparnak an pe ṭhan ram te si ko seh ti hin ka nawlpiak tawn hna. Vawleicung pi ka nawlpiak hna i kan Chin miphun pi ka nawlpiak cuahmah hna tu hi. Evangelist cawnpiaktu kan thih dingmi le a kan hruaitu vialte hna, mipi kanmah duhning kan kalmi vialte kan ralpa Satan nih a ka hmuhter tikah hihi Bawipa nih hin a ka chimter lengmang tikah hin hihi nan ca hin ka nawl cuahmah mi si. Asinain Bawipa nih an dawt ve hna si ahcun a tak te zong in nan ka hmuh te la timi te kha cah kan duh hna. Hi thil kan tonmi ruang hin cah kan duh rihmi hna cu na lungre thei ti hlah. Vairat ah hin na lungre hi pin lei hin thei ti hlah. Asinain na hngalh dingmi um ve. Na lungre thei ti hlah tiah kan cahnak hi na hngalh dingmi pakhat ummi cu kan tuah tawn ning le kan kal tawn ning kan kal ti la lo tiah Bawipa sinah kan chim hau. Sual ngaihchih in kan chim hau. Kan sual ngaihchih timi cu kan lam ṭhalo vialte kan zulh lo hau. Cucaah minung tampi hna nih sual ngaihchih in an au cu biakinn chung te hna an au. Asinain an hngal lo cu. Sual ngaihchih in an au nain an tuah tawnmi lam ṭhalo vialte an zulh cu. Cu bantuk cu bawmh awk an ṭha lo. Bawmh awk an ṭha lo. Philh hlah. Cucaah cun sual ngaihchih in kan au tikhin zei lam dinlonak vialte kha kaltak hau timi te kha cah kan duhmi hna si. Cucaah cun hi bia a theimi vialte hna nan sinah Bawipa nih a ka chawnhmi te ka rak chimmi hi na hngalh na theih cang i cu na theih tikah si ahcun cah kan duh tukmi cu a biapimi te cu ka van nolh ṭhan ko lai. Bawipa lei i kan kir hau timi te kan tuah tawnmi kan tuah ti la lo ti sual ngaihchih in kan kir hau. Cuti na kir lo a si ahcun hmailei ah a ra dingmi thil a um ṭhan caah cu hmailei ahcun na kal kho ti la lo. Cucaah cun cu kan kal khawhnak ding ahcun Bawipa sinah hi virus a tluntermi chungin Bawipa nih khuaruahhar in a sunparnak ding caah langhter a kan duh caah hi a tlau cuahmahmi hna miphun sinah a kan thlahmi hna sinah thawngṭha chimnak caanṭha kan pekmi hna nan si timi a tette a sunparnak langhter dingah cucu kan si khawh lo caah hi thil a tlungmi si caah atu cu a tette ṭha sining ah khan hi thil zong kha a tluntermi si ko caah cu vialte hna lungthin nei tein Bawipa lei ah sual ngaihchih in kir ko hna u si timi te kha van cah hna kan duh hna. Hi bia thei vialte hna nih nan thin phang ti hlah selaw Bawipa lei i kir ding lam ṭhalo mertak ding tu khan cu lungthin cu Bawipa sinah kan hal hau timi te kha a donghnak chim ka duhmi si. Hi bia thei vialte hna nan cungah daihnak um ko seh. Bawipa sunparnak a langhtertu dingah timhcia ready tein a kalmi si ding in Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna.